Iya vi. Malor sai fua. Lau sunga fa fenga mai. Sai fua manuia e sunga fa fenga ya nai mal fatua. Malor le usu lau sunga fa fenga.
sunga fa fengainga. Amen. Amen. Bye.
ngani le apia mai la profile e le loa ko ai. Amon mole la sua basta se e ka ai ko ai singa ni ngale apia mai fa mon mole. Sa mai loa ia fa vela mai le tino ia so foi le upo le atua mene fia mai la sua basta ya sa mai basta basta le liwa via mai ne yaso ori mai mo de ni sa mai apa yo e mai mo mai ya sa mai mai nei tai au ia sa mai se o fana wale atua e fia fia ele fa no noa sa mai o
whawhena e te mai moa mai ai a sa mai. Maro sa la sunga fa fengainga yo e foi na mai moa mai ya fa tai fo isa mai fa tai fa fonga mai foi nei tai ao ya wa tai tonu na wa fa maria ina fo ile le fa fonga I vivi inga o le atua nei a sofo a mene. Ia e avatu fo ia whātunga o po vivi inga fo i o le atua i tae auta i tasi a. E whapena fo i ona mauai fo i sesi maa losi fo mai le alii a mene. E whapena ona whaatupula ia I pea le fia i le atua. Amene wai e fo le se ala fai mai le tai au ia e le fa le tonu ai a fa fonga mai fo I vivi inga o le atua ia fa pena ona fa tupula ia ai le fa tutua ma le fia ma le oli le li amene fa talo fa tu le sunga I fa fenga yana nai le o vai atu fa tasi mai malo soifua pasta oh kalo fai soifua manuia pasta Feau alesi malo soifua I la sunga fa fenga nga fo we kama kiwia I oa Paptai la sunga fa fenga inga mo le te funga la au matango fie ne ya sofo vi eleli. Te fata lo fatu fo I le sunga fa fenga inga ya mai preta fata si mai paptai la vai la sunga fa fenga inga le lango. Ano soifua pasta Feau alesi. Faftai fo I mo le fasoa matango fie. O le bi inga I fo I le atua. Ia. Au nei taimi ia e au fo I ona whalau I loa fo I le o le ministry fo I nei ia po le au nanga fo I nei o le Feau Satauro amene. Ia o le tatou au nanga fo I o lo whapena lava ona I lalo fo I o le whamalu o le ala leo whaaleanganga o le Cloper Kentam TV ia o lo I New Zealand o lo whapena ona whafoina fo I pe whaululu fo I le sunga le whawhiangainga ia Mike Bretta ia o le whaatonu fo I o le tatou ala leo whaaleanganga ia le sunga I whawhiangainga ia Mike. Ia, o te whatalo whātu I le paia ma le mamalu o se o tātou watunu pele o Samoa. Ia, whatalo whātu fo I le au whaingaruenga tutofi ma le au whaingaruenga paia a le atua. O lo whapena fo I ona lātou launga ina le upoleola I whata whaitaulanga I fia o le neila no langi. Amene ona o le tala le leia lo tātou wali o Yesu Keriso. Whatalo whātu le aingo le whatutua le tino Keriso. Ia o te whatalo whātu. I wofo I mapaanga le nei por kalame o lo whafonga mai maota malawa. E whatalo whātu fo I
I le sunga I whawhiangai ngā le sunga I whaatonu. Ia mai Breta ma le wharitua ia Sarah. Ia ma le no whaalo. Ia e tainani pa ia maualunga o le kāresia I marewa. Ia o le vi inga I fo I le atua. Amene. Ia nei tai au. Ia I whapena fo I ona tātou. O atu fo I le awhionga pa ia le atua. Amene. Ia po le a fo I se upu o whapena fo I ona finangalo le atua e whapena ona ta iala I nai fo I lo tātou sāwalinga nei aso. Ia ai sili ona whaamaualunga ele vi inga o le atua. Amene. Pei fo I ona tātou iai le aso anafi. Amene. Ona o mau fo I sa whapena fo I ona sa ili atoi fo I ma I tono le whionga pa ia le atua. Ia e au fo I ona toi avatu. Amene. Ia o le tātou o le si mau le ala o sa ili atu fo I ai. Ia e maua le momoale Ioane ma tā upo 5 fai upo sfuma tasi sfulua. Amene. O le nei fo I le mau ua fo ina mai e le atua ia I tātou le ola whaavavau. O le ola lava lea wailona alo. O le wa ia te ia le alo. O ia te ia le ola. O le ele o ia te ia le alo le atua. Ele o ia te ia le ola. Amene. O le whaulu talaina o le mata upu lea. O le alofa I le atua. E alofa lea I lana whanau. Amene. O le nei fo I le mau ua fo ina mai le atua ia I tātou le ola whaavavau. O le ola lava lea wa ilona alo. O le wa ia te ia le alo. O ia te ia le ola. O le ele o ia te ia le alo le atua. Ele o ia te ia le ola. Amene. O le matango fie o le mau o le mau o le whaolatanga. Amene. Whai mai o le nei wa fo ina mai e le atua ia I tātou le ola whaavavau. Mana tua o le ola I whaavavau o le mea fo ina mai e le atua e ala I lona alo pele o Yesu Keriso. A wawa malie le finangalo le atua I le ngaluenga mai a Yesu Keriso sa whapenao na whai e lungo o Satauro. Amene. O le ala ua fo ina mai ai le ola e whaavavau e ala I lona alo pele o Yesu Keriso. O le mea le tā ua ia I tātou. Le tatai o le tātou whatuatua ia Yesu Keriso malana ngā duenga mai na whai e lungo o Satauro. Na ia whai ai le tongi ola ma le taulanga ato atoa. I le mana o lona toto pa ia I whapena o na whama ngalo ma whama maina I tātou tangata sala. Amene. A whaila o tātou. Wa le tātou te soifua pea ma ola pea li neila lo langi. O e taula pea lo tātou whatuatua e lo tātou waliki o Yesu Keriso. Amene. A wai le ise si o tātou awala I le langi. Paule o lo tātou awala I le langi. O Yesu lo tātou waliki. Amene. Pei fo ia na avatu pea le maule ai evangelia Ioane. Whamai whetalenga manino a Yesu o au nei o le ala upu moni ma le ola. Elea I lava se tasi al watu tama. Pe ale ui mai a te ia. O Yesu. O na tātou mauti noa lea. O Yesu o le whai totoa. I le langi ma le ola e whaavavau. O a whaila o tātou o tangata I moni lo tātou o I le atua. Ma lo tātou whaatua tua I le atua. O lea lai a le totono o tātou le alo le atua. Amen. Ai a whai ele o ia te o ele alo le atua. Ele o totono ia I tātou le alo le atua. Ele o ia I fo ila ia I tātou le ola.
Amen. Mea na e tā ua ilo tātou whātua lo tātou ali o Yesu Keriso. Leanga ua malie le finangalo o le atua. I le ngā luenga lo nā lo pele o Yesu Keriso. Lea ua fōa i mai ai le ola e whaavavau mo i tātou. Ua umalana tā pena masaunia i le atua le ola e whaavavau mo i tātou e ala ilo nā lo pele o Yesu Keriso. Amen. O se atua lava ina alofa. Ia i tātou. E avatu pea le mau lea. I le evangelia a Ioane. A wawa whapea lava o nā alofa mai le atua i le lalolangi. Wa ia awina mai ailo na alo pele to tasi. Na ia le whano se tasi whatuatua ia te ia. Ai maua umai tātou le ola e whaavavau. Amen. O ai tātou wa maliu ai le alo pele o Yesu Keriso. Ai ona o tātou o le pale ali o ngā luenga le atua. E alofa le atua le tangata na ia whaia. Amen. Ia e whatuatua, taula lo whatuatua ia Yesu Keriso manana ngā luenga mai ea i lunga o Satauro. O ina e tafe mai ele manuia o le atua. Tafe mai tutono lo a inga, tutono lau whawhainga luenga, tutono o whale a onga, po o fea se no foanga o tato iai, e tafe mai ele toto Yesu Keriso. A whaina maliu Yesu Keriso le lua afe tausanga, a la e tafe i kalvaria le mana o lona toto. La e tafe, tafe ele toto Yesu Keriso, le toto le ola. O le toto e, o lo iai le whamalolonga. Toto o lo iai le manuia. Amen. O le si mau na whapenau na sa ili atu foi. E mau ai le tu se wharinga. Wharinga o lona mta upe tolu o lona whai upo e lua sifulu. Whauta o te tu atu le pui pui ma tui tui atu. Ai se tase whalongo mai lo leo. Ma tatala mai le pui pui. O te ufale atu ia te ia ma te tarisua fo i mai ia. O ia fo i maa. Amen. Yeah. O lo tui mai pea le whaitu toa a. Fa mai whetaranga Yesu. Ai se tasi tatala mai le pui pui. O te ufale atu ma te tarisua mai ia. O le finangalo le atua. O lo whapenau na tui mai pea. Le finangalo le atua i o tātou loto. Ina ia whapenau na tātou talia. Ato atoa i tutono o tātou loto le whaolatanga. Amen. Ua lewa na fia tatala mai le finangalo le atua. A whai tātou te tatala ato tātou loto ato toa i le lii. E whapenau na tatala mai e le atua lona finangalo. Ma whai loa mai ai tātou mea tātou te lei loa. Amen. Langa o le atua e wha maoni lana upu. A whetalai le atua lana upu. E tū le atua lana upu. O ia o le atua. Po fea lai alu atua i le upu o le atua e manuia. Tatala lo loto i le atua. Taimi nei o tātou maua le malosi.
O le fo e fo ai mai le atua le soifua ma le ola. Tatala o tatou loto i le atua. Ai se fetalai mai le atua po le ale na finangalo ia e tatou. Lana whanau. Au e mai moa mai ma whafonga ma nei tae au. O le upu le atua e whamauni. E au ngā foi le upu le atua ia i tatou umalavolo o mai moa mai ma whafonga ma nei tae au. Taula lo whatuatua ia Yesu Keristo malana ngā luenga ma e ana whai lungo le Satauro. O le fola lava ia, e whamanatu a e tupu al whatuatua le taulongolongo ia whiongo pa ia le atua. Tatou sāwa vali ma le atua. Tatou wō ma le atua le nei aso. Taula lo whatuatua ia Yesu Keristo malana ngā luenga mai e ana whai e lumo le Satauro. Manu te leina nei aso le alofa ma le anga leo le atua. Ia tama ua i ufo le whaasoa lau whanau. O le vi inga tama e tū mau la o fio i whaavangau. Tū mau alo mātou whatau waa. Ai whaftai te lea tama i lau o fio na o lau whaunga mana i lunga ia i mātou. Talo tama whaamanuia i lātou umana mai moa ma whaafonga mai nei tae au. Ia i lunga ia te i lātou mai mātou umalo manuia ona Yesu. Amen e amen. Ia. Ua i ule whaasoa alau au na fo nei tae au. Ia. Ai o te whaftai atu le sunga ia mai Greta. Sunga whaatonu, whaatasi mai. Whaftai le sunga ia Pastor Feau, Walesi, whaatasi mai. Whaftai le sunga i le whawhiangainga ia Rokeni, Perisipi, whaatasi mai. Tai lava whaatasi mai la sunga le whawhiangainga ma le whatua. Whaftai foi whaatasi mai la sunga Pastor. Nanai whiangainga, whaftai whaatasi mai. Whaftai atu foi o le ia e o te whatalo whatu i whalitua la lele ia Flo, ia ne ngata foi o le whalitua ia Sarah, ia o te whatalo whatu, ia te autou umalawa sa whapenao na mai moa mai ma whafonga mai nei tae au i uso foi matua ngale o leiloa atu i o lātou suafa a. Ia o te lei alu ese ma le tātou porkalame. Ia o te whaftai atu i sunga i whawhiangainga mō lātou whalitua. Ia o te akono. Ia o ao mō lātou whalitua. Ia o uso matua ngane pele i le ali i o alo ma whanau. Ia e tai nane fo i le au mai moa ma le au whafonga nei tai au. O te whaftai atu ia te autou umalawa, whaftai lango, whaftai mafuta mai. Ia ua maua lunga i le vi inga o le atua o na o le tō alo lofa i le ali. Whaftai mafuta mai. Whamanuia tele le atua ia te autou umalawa i le suafa manu o Yesu Keristo lo tātou ali i whaola. Soifua.